Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины комкоммӕ эфир сахадыдта хицауады куыстыл. Йӕ сӕрдар Дмитрий Медведев куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй афӕдзы мӕрдӕгӕй ӕртӕ азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн сӕ социалон фиддон фӕфылдӕр кӕндзысты. Ныртӕккӕ у фӕндзай сомы ӕмӕ адӕмы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ дзурыны аргъ дӕр нӕ уыдис. Хицауад ӕй хъуамӕ фӕбӕрзонддӕр кӕна 10,000 сомы онг. Бафиппайын хъӕуы уый, ӕмӕ йӕ исдзысты фӕкӕсынцух бинонты хсӕн чи хъомыл кӕны, уыцы сабитӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Дмитрий Медведев уыцы фӕнд раргом кодта демографиимӕ баст национ рӕзты фӕдыл ӕмбырды. Цӕгат Ирыстоны инвалид сывӕллӕтты республикон реабилитацион центр «Феникс»-ы кой нӕ республикӕйы раджы айхъуыст. Дыууын азӕй фылдӕр социалон ӕмӕ медицинон ӕххуыс кӕнынц, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕн. Центры кӕрты ис цалдӕр хъазӕн фӕзы, фӕлӕ ныронг сӕ уӕлцъар ӕдас нӕ уыдис. Куыдфӕндыйы цӕстӕй хъуыддагмӕ чи нӕ кӕсы, уыдоны руаджы уавӕр аивыны фадат фӕзынд. Фӕстӕ райдыдтой цалцӕг кӕнын. Ног джиппы сӕ куыд уадзынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Инвалид сывӕллӕтты республикон реабилитацион центр «Феникс» кусын райдыдта 1998 азы. Уӕд центр уыди Цӕгат Кавказы фыццаг кусӕндон, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттимӕ алырдыгӕй дӕр кӕм куыстой. Центры сабитӕн ӕххуыс кӕнынц медицинон, социалон ӕмӕ педагогон ӕгъдауӕй. Мӕймӕ дзы ӕмбӕлгӕ хъомысад райсынц фӕндзай сабийы онг. Ныртӕккӕ центры лӕггӕдтӕ исынц 35 сывӕллоны. 32 та дзы сты санаторон-курортон путевкӕтӕм гӕсгӕ. Учат адаптироваться в среде, в быту. Нӕ центры сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц цардыуаджы фӕткыл, уымӕн ӕмӕ арӕх се нӕниздзинад хъыгдард кӕй у, уый аххосӕй йыл бынтон ахуыр нӕ вӕййынц. Ам фӕвӕййынц дыууын иу боны. Сывӕллӕттӕн сӕ кар у 16 азы онг. Раздӕр ӕртӕ азӕй кӕстӕр сабитӕ нӕ истам, фӕлӕ нын фӕстаг цыппар азы фадат фӕзынд уыдонӕн дӕр ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынӕн. Уый та нӕ куыстыл хуыздӕрдӕм фӕбӕрӕг. Куыд раздӕр райдайӕм кусын сывӕллонимӕ, афтӕ хуыздӕр вӕййынц нӕ хатдзӕгтӕ. Нӕ центры кӕрты ис ӕртӕ хъазӕн фӕзы, сабитӕ сӕ рӕстӕг уым уарзынц ӕрвитын. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныронг фӕзы уӕлцъар ӕдас нӕ уыдис. Тынг ӕхсызгон нын у, йӕ саразыны фадат нын кӕй фӕцис, уый. Центры кӕрты хъазӕн фӕзты уӕлцъар саразыны хъӕппӕрис фӕзынд Станислав Гапочкамӕ. Йӕ куыстуаты фӕрцы йын ныридӕгӕн бантыст бирӕ объекттӕ саразын. Фарон, зӕгъӕм, ног уӕлцъар сӕвӕрдтой Дурдуры интернаты кӕрты. Хъыгагӕн, ацы хатт ӕм фаг фӕрӕзтӕ нӕ разынд. Уыцы хъуыддагӕй йӕм фӕкаст парти Иугонд Уӕрӕсейы депутат Дмитрий Дюбуа. Уый руаджы йын куыстытӕ райдайыны фадат фӕзынд. Ныртӕккӕ центры кӕрты цы хъазӕн фӕзтӕ ис, уыдонӕй се ппӕтыл дӕр ӕвӕрынц сӕрмагонд уӕлцъар. Арӕзт у экологон ӕгъдауӕй ӕдас ӕрмӕджытӕй, дзуапп дӕтты ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн. Сывӕллӕттӕн спортивон площадкӕты ӕдасӕй хъазын сӕ бон куыд уа, ма алы аз дӕр кӕнынц цалдӕр кӕрты, алы аз дӕр кӕнынц рӕвдауӕндӕттӕ, цыдӕр спортивон объекттӕ. Ма азы кӕронмӕ ахӕм ӕххӕст сӕхимӕ райстой ма скӕнынц исты сӕхи хардзӕй. Бацӕуынц кӕнӕ рӕвдауӕндонмӕ, кӕнӕ исты центрмӕ, кӕм вӕййынц нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ хардзӕй сӕ бон цы уа, уый кӕнынц. Мӕ ацы аз дӕр сфӕнд кодтой скӕнын мӕнӕ ацы сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны у ахӕм куыстытӕ. Абон куыст уже ӕрдӕгмӕ ӕрцыд. Ацы дыууӕ боны хъуамӕ фӕуой. Мӕ сывӕллӕттӕн уыдзӕнис сӕ бон хъазын ам. Мӕ сывӕллӕттӕн сӕ хъомылгӕнджытӕн сӕ сӕр нал рисдзӕнис, сывӕллон ахауди, сывӕллон йӕхи ныццавта. Ног уӕлцъар центры хъазӕн фӕзты хъуамӕ фӕзына къуырийы кӕронмӕ. Ӕдӕппӕтӕй йӕ сӕвӕрдзысты 300 квадратон метры фӕзуатыл. Канд ӕдас нӕ, фӕлӕ ма рӕсугъддӕр уыдзӕнис. Алы фӕз дӕр ирд ӕмӕ аив. Сывӕллӕтты бон уыдзӕнис ӕдас ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитын хъазӕн фӕзты. Хуасдзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ аивдзысты коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрзонддӕрырдӕм. Нысанмӕ гӕсгӕ сыл бафтдзӕн дыууӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хай проценты. Раздӕр уал фыццӕгӕм январы фиддонтыл бафтыд иу ӕнӕхъӕны ӕмӕ авддӕсӕм хай проценты. Ахӕм хъӕппӕрис бакодта Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министрад, аргъыл уӕлӕмхасӕн ӕфтуан кӕй фӕфылдӕр ис, уымӕ гӕсгӕ. Уӕвгӕ, амынд куыд у, афтӕмӕй ӕмткӕй райсгӕйӕ фиддонты рӕзт хъуамӕ инфляцийы 4%. процентӕй бӕрзонддӕр ма уа. Фыццӕгӕм июлы ма фӕуыдзӕн, Уӕрӕсейы хицауад ӕмӕ нефты куыстуӕттӕ цы бадзырд бафыстой, уый хъомыс дӕр. Амынд дзы куыд уыдис, афтӕмӕй хъуамӕ артаджы ӕргътыл ма фтыдаид фарон майы мӕйӕ абоны онг. Нефты корпорацитӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ хъуамӕ артаг уӕй кодтаиккой 2% фылдӕр. Закъоны бындурыл та ма нефты экспортыл хъуамӕ уӕлӕмхасӕн хъалон сӕвӕрдтаиккой. Ныр куыд зӕгъынц хицауады уӕнгтӕ, афтӕмӕй бадзырды хъомыс дарддӕр кӕнынӕн ӕфсӕнттӕ нал ис. Туристтӕн Байкалы цад бабӕрӕг кӕныны фадӕттӕ гӕнӕн ис ӕмӕ фӕкъуындӕгдӕр уыдзысты, бырон дзы кӕй ныууадзынц, уымӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны президенты сӕрмагонд минӕвар экологи ӕмӕ транспорты хъуыддӕгты фӕдыл Сергей Иванов. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Байкалы уавӕр фӕстаг рӕстӕг йӕ хуыздӕртӕй нӕу. Милуангай туристтӕ йӕм цӕуынц, се хсӕн хъӕддӕгтӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ дӕр. Уыдон аххосӕй цады алыварс фенӕн ис хауӕццӕгты тоннӕтӕ. Сергей Ивановы хъуыдымӕ гӕсгӕ туристты бӕрц хъӕудзӕн ӕнӕмӕнг фӕкъаддӕр кӕнын. Фӕлӕ кӕд, уый нӕ фӕбӕрӕг кодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы уавӕр уыдзӕн ӕрдзы иннӕ бынӕтты хуызӕн, хъахъхъӕнгӕ кӕй кӕнынц, уыдонау. Раздӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Байкалмӕ йӕ сӕйраг фӕрсагдоны уылты фараст азмӕ бахауд 15 000 тоннӕйы знаггадхӕссӕг буаргъӕдтӕ. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Абон хабӕртты сасир уыдис Хъулаты Юрийы бар. Цӕгат Ирыстон райсдзӕн нырыккон кусӕнгӕрзтӕ онкологон, стӕй зӕрдӕ ӕмӕ тугдадзинты низтӕ иртасынӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Нырыккон техникӕ нӕ республикӕмӕ ӕрхаудзӕн сӕрмагонд нысанмӕ программӕйы фӕлгӕты. Ныридӕгӕн уал ӕй балхӕдтой республикӕйы клиникон рынчындонӕн. Иннӕ азы хъуамӕ баивой коронографийӕн ахъаз чи уыдзӕн, уыцы кусӕнгарз. Республикӕйы разамынд уыцы хӕс нымайы тӕккӕ ахсджиагдӕртӕй иуыл. Статистикон бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, афтӕмӕй зӕрдӕ ӕмӕ зӕрдӕимӕ баст низтӕ сты адӕмы амӕлӕты сӕйрагдӕр аххосӕгтӕ. Се ппӕт аххосӕгты 63 ӕнӕхъӕны ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. Уымӕ гӕсгӕ канд техникон рацарӕзтыл нӕ цӕуы ныхас, хъӕуы ма адӕмы дӕр кусын сахуыр кӕнын ног техникӕйыл. Цӕгат Ирыстоны фидӕн аз национ политикӕйы мадзӕлттӕ ӕндидзыныл бахардз кӕндзысты 12 милуан соммӕ ввахс. Уыцы куыст кӕндзысты национ ахастдзинӕдтӕ нывыл кӕныны паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Республикӕйы национ ахастыты фӕдыл хъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕхцайы фылдӕр хай радих кӕндзысты национ-культурон ӕхсӕнадтӕн. Ацы аз нациты хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад сразы нӕ республикӕйы курдиатимӕ уыцы хца райсыны тыххӕй. Сӕ бӕрц ис ӕртыккаг бынаты. Цӕгат Ирыстонӕй фылдӕр ӕхца райсдзысты ӕрмӕстдӕр Башкири ӕмӕ Дагестан. Иннӕ азимӕ абаргӕйӕ Цӕгат Ирыстон райсдзӕн ӕмбӕрц фӕрӕзтӕ. Нӕ республикӕйы министрады курдиатӕн аргъ скодтой 76 баллы бӕрц. Уый тыххӕй ссис номхыгъды раздзӕуӕг. Ерыс уыдис тынг карз. Зӕгъӕм, иу балл фӕстӕдӕр Цӕгат Ирӕй фӕцис Цӕцӕны республикӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ӕхца хардз кӕндзысты национ-культурон ӕхсӕнадты райрӕзт ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты хӕлардзинадыл чи архайы, уыцы ӕнӕкоммерцион кусӕндӕтты ахадындзинадыл. Дзӕвгар фӕрӕзтӕй та спайда кӕндзысты терроризм ӕмӕ экстремизмы профилактикӕйыл. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы разамынд куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй райсом дыууын ӕвдӕм июнӕй фыццӕгӕм октябрмӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн Къостайы номыл проспекты иу хай. Ныхас цӕуы Мамсыраты Хаджумары номыл уынгӕй Пашковскийы номыл уынгмӕ. Горӕты администраци фӕнд кӕны ацы уаццагыл бындурон цалцӕджы куыстытӕ райдайын. Дзӕуджыхъӕуы разамынды пресс-службӕйы ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ фӕндаг ӕхгӕндзысты хайгай. Кӕцы гӕбӕзтӕ ӕмӕ кӕцы бонты, уый тыххӕй администрацийы зӕрдӕ вӕрынц рагацау хъусын кӕнынӕй. Социалон хызӕгты апарахат сты тӕссаг нывтимӕ кадртӕ. Дзӕуджыхъӕуы бӕстастӕу бӕлвырддӕр та Сабырдзинады проспекты фысымуат Александровскимӕ ввахс ӕрзӕбул электрон тыхы тел. Интернеты ацы видеоӕрмӕг чи равӕрдта, уый ӕрхатыд Дзӕуджыхъӕуы разамындмӕ, цӕмӕй уавӕрмӕ сӕ хъус ӕрдарой. Науӕд куыд уынут, афтӕ телмӕ йӕхи ӕнахъом сывӕллон дӕр сиваздзӕн. Хуыцау хорз ӕмӕ йыл цъар ис, фӕлӕ йын исчи исты цыргъагӕй зӕгъгӕ февнӕлдта, уӕд фыдбылыз ӕрцӕуынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Видеоӕрмӕджы бынмӕ цы комментаритӕ ныууагътой, уыдон та адӕмы размӕ хӕссинаг не сты. Ӕрыдоны районы кӕронмӕ ахӕццӕ ис скъолаты цур боныгон лагерьты куыст. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Кировы хъӕуы сывӕллӕттӕм уый размӕ уазӕгуаты фӕзындысты фӕндаггон инспектортӕ. Фӕндыд сӕ базонын, сабитӕ фӕндагыл цӕуыны ӕгъдӕуттӕ цас хорз зонынц, уый. Ахӕм хӕсимӕ сын сарӕзтой хъӕлдзӕг ерыстӕ викторинӕты хуызы. Инспектортӕ сӕм лӕвӕрдтой фӕрстытӕ, сывӕллӕтты та хъуыдис дзуаппытӕ раттын. Скодтой ма сӕ хӕслӕвӕрдтимӕ баст нывтӕ дӕр. Ахӕм фембӕлдтытӕ фӕндагыл ӕдасдзинады инспектортӕ араздзысты фидӕны дӕр. Нӕ республикӕ бахауд Лада хӕдтулгӕтӕ Уӕрӕсейы регионты ӕппӕты фылдӕр кӕм уарзынц, уыцы 10 регионы номхыгъдмӕ. Уыимӕ Цӕгат Ирыстон ис цыппӕрӕм бынаты. Аналитикон агентад «Автостат»-ы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2010 азы фондз мӕйы хатдзӕгтӕм кӕсгӕйӕ хӕдтулгӕты хсӕн Ладӕты бӕрц у 49 ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хатт проценты. Фыццаг бынаты та ис Дагестан. Уым тольяттиаг маркӕ сӕ уарзондӕр у адӕмы 56%-ӕн. Дыккаг бынаты та ис Хъалмыхъхъ, ӕртыккаджы Кӕсӕг-Балхъар, дарддӕр цӕуынц Тыва, Чуваши, Хъӕрӕсе-Черкеси, Мӕхъӕл, Удмурти ӕмӕ Самарайы область. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ Уӕрӕсейы маркӕ Лада-йы хай иннӕ хӕдтулгӕты хсӕн ахсы дыууын дыууӕ ӕмӕ ӕхсӕз дӕсӕм хатт проценты. Кӕм ыл не рвӕссынц, уый тӕккӕ егъаудӕр горӕтты. Зӕгъӕм, Мӕскуыйы тольяттиаг брендӕй пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр 5%, Санкт-Петербурджы та 10%-ӕй чысыл фылдӕр. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм цыбыр рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ ӕмӕ слестгӕнджытӕ бабӕрӕг кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Владимир Прусаковы йӕ гуырӕнбоны фӕдыл. Сӕ хӕстыл 96 азы. Республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады сӕ размӕ хӕс ӕвӕрынц ветеранты ӕрмӕст стӕм хатт бӕрӕг кӕнын нӕ, фӕлӕ ма сӕм ӕппынӕдзух цӕст дарын. Цы ркӕсинаг фӕрстытӕ сӕм ис, уыдон сын иуварс кӕнын, суанг ма сӕм се рвылбоны хъуыддӕгтӕй дӕр фӕкӕсын. Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Дзӕуджыхъӕуккаг управленийы сӕргълӕууӕг Саутӕты Вадим, нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоков ӕмӕ ӕгас министрады кусджыты номӕй арфӕйы ныхӕстӕ ракодта ветеранӕн. Ӕнӕлӕвӕрдтӕй дӕр ӕй нӕ ныууагътой. Владимир Прусаков дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, рарфӕ сын кодта ӕдасӕй ӕмӕ ӕнтыстджынӕй куыд кусой, уый тыххӕй. Чысыл раздӕр нӕ равдысты уырыссаг хай цы ирон ӕвзаджы курсыты кой кодтам, уыцы темӕ нӕ фӕнды дарддӕр ахӕццӕ кӕнын. Бӕлвырддӕр курсыты тыххӕй базоныны фӕдыл нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ ахуырады хайады сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сументы Зӕринӕйы. Дӕ изӕр хорз, Зӕринӕ. Дзӕбӕх у, Берд. Ӕгайтдӕр ма нӕм сӕмбӕлыдтӕ, фыццаджыдӕр ма нын зӕгъ, ацы курсытӕ байгом кӕныны хъӕппӕрис кӕмӕ разынд? Сывӕллӕтты ирон ӕвзагыл ахуыр кӕныны курсытӕ арӕзт цӕуынц дыккаг аз ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй паддзахадон программӕ Ирон адӕмы национ-культурон райрӕзты фӕлгӕтты. Программӕ у ӕртӕ азы. Уый 2018-ӕм, 2020-ӕм азтӕн. Фарон райдыдтам нӕ куыст, ацы азӕй адарддӕр кодтам. Арӕзт цӕуы бирӕ мадзӕлттӕ программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ цы курсты кой кӕнӕм, уыдон се хсӕн. Ӕмӕ курсытӕ саразгӕйӕ уӕ размӕ цавӕр хӕс ӕвӕрдтат? Ну, зӕгъын хъӕуы ма нӕ размӕ не вӕрӕм хӕс сывӕллӕтты сахуыр кӕнын ирон грамматикӕйыл. Уымӕн ӕмӕ мӕй ӕмӕ ӕрдӕг уый ӕгӕр цыбыр рӕстӕг у уымӕн. Фыццаджыдӕр сӕ ахуыр кӕнӕм дзургӕ ныхасыл. Нӕ сӕйраг хӕс та у сывӕллӕттӕн бауарзын кӕнын ирон ӕвзаг, цӕмӕй тырной ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын, ирон ӕвзагыл дзурын. Уый у нӕ сӕйраг хӕс. Ӕмӕ йӕ курсытӕм ӕрбацӕуын кӕй бон у? Курсытӕм сывӕллӕттӕ ахуыр дзы кӕнынц сывӕллӕттӕ цыппар азӕй ӕвддӕс азы кары сывӕллӕттӕ. Ӕркастыстӕм ӕппӕт курдиаттӕм, номхыгъдмӕ бахастам ӕппӕт сывӕллӕтты. Куыд загътон, афтӕмӕй ахуыр дзы кӕнынц сывӕллӕттӕ цыппар азӕй ӕвддӕс азы онг. Адих сӕ кодтам къордтыл, ома ирон ӕвзаг чи зоны ӕмӕ чи нӕ зоны, уый хынцгӕйӕ. Ахуыртӕ райдыдтой ӕвддӕсӕм июнӕй, дыккаг къуыри сӕ куыст кӕнынц. Ӕмӕ чи нӕ бахауд курсытӕм, уыдонӕн ма ахӕм фадат уыдзӕн дарддӕр дӕр? Нӕ куыст адарддӕр кӕндзыстӕм иннӕ аз дӕр ӕмӕ иннӕ аз сӕ бон уыдзӕнис ӕрбацӕуын, курдиат ныффыссын ӕмӕ сӕ бахӕсдзыстӕм номхыгъдмӕ ӕмӕ архайдзысты курсыты. Рагацау фӕзӕгъут, ӕвӕццӕгӕн, Рагацау фӕзӕгъӕм. Къорд ӕмбырд кӕнут уый тыххӕй. Фӕхабар кӕнӕм, рӕстӕг раттӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой ныййарджытӕ ӕмӕ ныууадзой сӕ курдиат. Курсытӕ лӕвар сты, нӕ? Курстӕ сты лӕвар. Фарон дӕр ма ацы аз дӕр сӕ сарӕзтам сывӕллӕтты республикон галуаны бындурыл ӕмӕ цӕудзысты июлы кӕронмӕты. Ӕмӕ дзы ахуыргӕнджытӕ та чи сты? Курсытӕ кӕсынц Цӕгат Ирыстоны педагогон институты ирон филологийы кафедрӕйы доцент, ахуыргӕнӕг Туаты Ларисӕ. Ӕххуыс та йын кӕны йӕ хуыздӕр студенттӕй иу. Майор, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цыбыр хатдзӕгтӕ дӕр уыцы куыстӕн скӕнӕн ис, кӕд фарон дӕр куыстой ацы курсытӕ, ныр дӕр райдыдтой кусын. Цавӕр хатдзӕгтӕ ис скӕнӕн? Бирӕ ныййарджытӕ фӕнды сӕ сывӕллӕтты раттын нӕ курсытӕм, уый у тынг ӕхсызгон. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ курсытӕ се мбис сты ирон сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ ӕхсызгон ма цы у, се хсӕн ис иннӕ адӕмы минӕвӕрттӕ дӕр. Уый бирӕ цӕуылты дзурӕг у мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз цал адӕймаджы ис курсыты? Ӕдӕппӕтӕй сты 79 сывӕллоны. Куыд загътон, афтӕ цыппар къордыл сӕ адих кодтам. Ӕнӕмӕнг дзы ис ахӕмтӕ, ӕмӕ ирон ӕвзаг зонгӕ дӕр чи нӕ кодта, дзургӕ дӕр, стӕй йыл ӕмбаргӕ дӕр чи нӕ кӕны, уыдоны та цы разӕнгард кӕны ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ? Куыд загътон, афтӕ курстӕм ныффыстам се ппӕт сывӕллӕтты, ома ӕвзаг зоныс, нӕ зоныс, уымӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтам къордтыл. Ӕмӕ кусынц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ, ома алы къордӕн ис йӕхи программӕ. Уыцы программӕ та ныффыстой педагогон институты ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы кусджытӕ. Фарон ацыди апробаци нӕ программӕ ацы азтӕй кусӕм. Ӕмӕ ахӕм курсытӕ районты дӕр фӕнд кӕнут байгом кӕнын, мыййаг, фидӕны? Нӕ, программӕмӕ гӕсгӕ курсытӕ арӕзт цӕуынц ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы, цӕмӕ, уымӕн ӕмӕ сусӕггаг нӕу ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕттӕ сӕ фылдӕр иронау нал дзурынц, хъыгагӕн, иронау ӕмбаргӕ дӕр нал кӕны сӕ фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ сарӕзтам курсытӕ ӕмӕ арӕзт цӕуы ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕу. Районты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд та зӕгъын хъӕуы цы арӕзт цӕуы министрадты районты. Фӕнды мӕ зӕгъын полилингвалон ахуырадон хуызӕджы тыххӕй, кӕцы ӕххӕстгонд цӕуы, цы программӕйы кой кодтон, уый фӕлгӕтты. Арӕзт байгом кодтам ӕппӕт районты дӕр ирон кълӕстӕ, ирон къордтӕ рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ уый дӕр у ӕхсызгон хабар. Майор, ирон ӕвзаджы уавӕры кой куы кӕнӕм нӕ республикӕйы, уӕд цавӕр у, стӕй министрады национ ахуырады хайады ма уӕм цавӕр пълӕнттӕ, цавӕр фӕндтӕ ис ирон ӕвзаг парахат кӕныны куысты? Куыд загътон, афтӕ ис нӕм бирӕ райхалинаг фарстытӕ ӕмӕ куыст дӕр кусӕм, бирӕ куыст цӕуы, бирӕ мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц. Ӕхсызгон у, ахӕм программӕтӕ кӕй фидаргонд ӕрцыдысты. Ӕмӕ ӕрмӕст ахуырадмӕ наукӕйы министрад нӕ, фӕлӕ ӕппӕт фӕлӕ ӕндӕр министрадтӕ дӕр ӕмӕ комитеттӕ дӕр кусынц. Иумӕйагӕй кусӕм, алы министрадӕн дӕр ис йӕхи мадзӕлтты къорд, фӕлӕ нӕ нысан та у иу ирон ӕвзаг парахат кӕнын ӕмӕ райрӕзтыл кусын. Нӕ сӕйрагдӕр мадзӕлттыл куы рдзурон, уӕд зӕгъын хъӕуы, ацы аз ма цы арӕзт ӕрцӕудзӕнис, уый абон куыст цӕуы ирон ӕвзаг дистанцион хуызы ахуыр кӕныныл куыст цӕуы, арӕзт цӕуынц контент фыссӕм. Уыимӕ ма кӕд ӕмӕ дыккаг аз аразӕм сывӕллӕттӕн лӕвар курсытӕ, уӕд ацы аз та фыццаг хатт сарӕзтам хистӕр кары адӕмӕн курсытӕ, уый дӕр сты лӕвар. Сӕ куыст райдыдтой азы райдианы ӕмӕ азы кӕронмӕ кусдзысты. Уыцы курсыты тыххӕй ма нын бӕлвырддӕр зӕгъ, хистӕр кары адӕм дзы ахуыр кӕнынц, кӕм арӕзт цӕуынц, цал адӕймаджы дзы архайы, стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕй дӕр искӕй бафӕнддзӕн, кӕдӕм сӕ бацӕуын хъӕуы. Бацӕуын сӕ хъӕуы Иры Стыр Ныхасмӕ ӕмӕ ныууадзын курдиат, ӕмӕ уӕд номхыгъдмӕ хаст ӕрцӕудзысты. Ахуыр дзы кӕнынц куыд студенттӕ дӕр, ахуыры фӕстӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм, ахуыр дзы кӕнынц, зӕгъӕм, военныйтӕ, рӕстӕгмӕ ам чи цӕры ӕмӕ ирон ӕвзаг йӕ зӕрдӕмӕ кӕй кӕмӕн цӕуы ӕмӕ кӕй фӕнды йӕ ахуыр кӕн, уыдон. Ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй бацӕуын хъӕуы Иры Стыр Ныхасмӕ ӕмӕ ныууадзын курдиат. Ӕнӕхъӕн азы дӕргъы арӕзт цӕуынц нӕ уыцы курсытӕ, стӕй сты лӕвар уыдон дӕр, хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн уый у тынг хъӕздыг информаци бахъӕудзӕн сӕ. Уӕдӕ ма мӕм ис ахӕм фарста. Мӕнӕ, куыд загътон, афтӕмӕй курсытӕ сты иронау чи нӕ дзуры, уыдонӕн арӕзт. Ӕмӕ сӕ цӕсты афтӕ кадджын у ирон ӕвзаг, куыд дӕм кӕсы дӕхимӕ, Зӕринӕ? Уӕ ныфс кӕд бахастат кӕстӕртӕн дӕр ирон ӕвзаджы курстӕ байгом кӕнынмӕ? Кӕд ныййарджытӕ ӕрбахастой курдиат, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы не рбацыдысты, фӕнды сӕ ирон ӕвзаг сахуыр кӕнын ӕмӕ йыл дзурын. Бузныг дын, Зӕринӕ, рӕсугъд фӕндтӕ, рӕсугъд пълӕнттӕ уӕм ис национ ахуырады хайады, министрады ӕмткӕй райсгӕйӕ ӕмӕ уӕ къухы бафтӕнт, нӕ ирон ӕвзаг та парахатдӕр ӕмӕ фидардӕр кӕнӕд. Бузныг. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Фӕсивӕды бӕрӕгбоны кадӕн горӕтгӕрон районы ӕрвылаз саразынц республикон фестиваль «Нӕртон хъӕзтытӕ». Йӕ сӕйраг хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниз царды уагыл фӕцалх кӕнын, стӕй нӕ рагфыдӕлты традицитӕ дарддӕр иннӕ фӕдонтӕм хӕссын. Ерысты архайджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой алыхуызон спорты хуызтӕй. Куыд арӕхстджын разындысты ацы аз, уый фенынмӕ Октябрьскӕмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базондзыстут нӕ дарддӕры ӕрмӕгӕй. Хуасдзауты Алинӕйы бар уыдис уый дӕр. Октябрьскӕйы стадионы абон уыд ӕцӕг бӕрӕгбон. Хъӕлдзӕг зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытимӕ. Ӕрбамбырд ӕм сты нӕ республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Командӕтӕ сӕмбырд кодтой районты фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл хайӕдтӕ. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы архайдтой аст командӕйы. Алы командӕйы дӕр 10 лӕппуйы. Сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой нӕ рагфыдӕлтӕ цы спорты хуызтӕй архайдтой, уыдонӕй. Тускъаты Сослан у Ӕрӕфы районы командӕйы сӕргълӕууӕг. Раздӕр уыдис уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг профессионалон ӕгъдауӕй. Ерысты йӕхи фӕлвары нӕртон спорты хуыз дурӕхсынӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ерысты архайы фыццаг хатт. Ӕхсӕземӕй ӕрбацудан, уой туххӕн ӕма нӕ фӕндуй нӕ район хуӕздӕрдиги бавдесун, мӕнӕ ӕгас районти астӕу Иристони. Хоцгӕ ма кодтон берӕ соревнований фӕууин ӕма не есть чем сравнивать, ма ами дӕр чидӕр азарт чи ес, интерес чи ес, непосредственно мӕнӕн дӕр мӕхецӕн уой туххӕн ӕма ӕз ахур дӕн ечи дебӕл ма ну, мӕнӕн, по крайней мере, мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Адӕймаг куддӕр гъӕуама развиваться кӕна ӕма ӕхе ӕвдеса ка спорти, ка ӕндӕр естеми. А ба непосредственно уӕхӕн мероприятие ӕма се дӕ бон дӕ хъаурӕ дӕр бавдесуй, дӕ нифсдзийнадӕ дӕр. Мӕхуӕдӕг ма нур дор фехстон, фал кӕсуни ма еу минкъий ма бацӕттӕ кӕнун гъӕуй, уотӕ цӕттӕ нӕма адӕм фиццаг хатт ӕхстон в жизни ма фӕммӕн Стадионы иннӕ хайы та ерысты архайджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц фат ӕмӕ ӕрдынӕй ӕхсынӕй. Иу чысыл дарддӕр куы афӕлгӕсай, уӕд дзы лӕппутӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц уӕзӕгтимӕ дугъ кӕнынӕй. Хуыздӕрыл банымайӕн ис, цыбырдӕр рӕстӕгмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ 100 килойы бӕрц уӕз йӕ уӕлӕ чи ахӕсса, уый. Алкӕй къухы уыцы хъуыддаг нӕ бафтыд. Ӕппӕты арӕхстджындӕр ацы спорты хуызы разынд Кировы районы минӕвар Милдзыхты Рамазан. Нӕ командӕ исӕм 10 адӕймагӕй. Мӕнӕ ӕрбацыдыстӕм, нӕ тыхтӕ ӕвзарӕм иннӕ командӕтимӕ, фенӕм, тыхджындӕр нӕ кӕцы у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уже фыццаг хатт не стӕм ам, цалдӕр хатт ӕрбауадыстӕм уже ардӕм. Хуыцау нӕ дӕтта уыйас тых ӕцӕг ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ хатт фӕд-фӕдыл дыккаг бынат ӕрбацахстам ӕмӕ ардӕм ӕрбацыдыстӕм ацы аз фыццаг бынат райсынмӕ. Нӕ хъӕуы гыццыл уӕлдӕр сисӕм. Уымӕй уӕлдай ма фестивалы архайджытӕ сӕхи фӕлвӕрдтой уӕзӕгтӕ исынӕй. Фӕндзай килойы чи ласта, ахӕм голлаг цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ систаиккой ӕппӕтӕй фылдӕр хатты. Чи тыхджындӕр у, уый ма бӕрӕг кодтой ноджыдӕр иу нӕртон спорты хуызӕй – ивазӕнтӕй. Мадзалы уазджыты хсӕн уыдысты горӕтгӕрон районы администрацийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ районы Стыр Ныхасы сӕрдар Ходы Ӕхсар. Иууылдӕр хӕст уыдысты иу хъуыдыйыл – нӕ рагфыдӕлты традицитӕ бахъахъхъӕнынӕн ахӕм мадзӕлттӕ стыр пайда сты. Нарты спорт чи у, нӕ ахӕм хӕццӕ ис ардӕм. Схӕццӕ мӕ бирӕ рӕтты мидӕг, бирӕ адӕмты хсӕн сӕ фыдӕлты спорт дӕр мӕ гъдӕуттӕ чи сты, уыдон иуылдӕр райбарц кӕнынц. Фӕлӕ ӕз сӕрбузыг дӕн нӕ фӕсивӕдӕй. Нарты, Нарты спорт чи у, нӕ ахӕм хӕуы ма ма ноджы дӕр фтауынц, хӕуы ма ма ноджы дӕр ахӕм рӕтты бафтыдтой мӕ кӕмӕ хӕусырон Нарты спорты дӕр сӕхи ӕвдисынц, стӕй ма нӕхъӕн ноджы дӕр та зӕгъын, нӕхъӕн миры дӕр сӕхи ӕвдисынц. Ерыстӕ горӕтгӕрон районы аразын райдыдтой 2012 азы, фӕлӕ республикон систы фӕстаг ӕртӕ азы. Йӕ архайджыты нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ацы хатт мадзал сбастой фӕсивӕды бӕрӕгбонимӕ. Арӕзт у нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. Фӕсивӕд ӕрӕмбырд сты алы районтӕй дӕр. Ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ хъару ӕвдисынц, сӕ хъару уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр кӕнынц. Йӕ архайджытӕ сты хуымӕтӕг фӕсивӕд, фӕлӕ дзы бахауы дӕр профессионалон спортсментӕ дӕр. Ерыстӕн сӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕды иумӕ баиу кӕнӕм хъаруйӕ нӕ, фӕлӕ хӕларзинадӕй, уый тыххӕй. Нӕртон спорты хуызты йӕхи ӕппӕты ӕнтыстджындӕр равдыста Горӕтгӕрон районы командӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Ерысты архайджытӕ иннӕ аз дӕр зӕрдиагӕй сӕ тыхтӕ кӕй бафӕлвардзысты, уымӕй зӕрдӕ бавӕрдтой. Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Абон республикӕйы психиатрион рынчындоны уыдис чемпионимӕ зарядкӕ. Медицинон кусӕндоны чысыл пациенттӕн ӕй сарӕзта дунеон ерысты призер, уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг Къозонты Зауыр. Сывӕллӕттӕ йыл сӕмбӕлдысты зӕрдиагӕй, фӕрстыты бын дӕр ма йӕ фӕкодтой. Цы сын дзырдта, уымӕ та хъуыстой тынг зӕрдиагӕй. Уӕдӕ сын зындгонд спортсмен цы фӕлтӕрӕнтӕ равдыста, уыдон дӕр ӕххӕст кодтой разӕнгардӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ психиатрион рынчындоны ахӕм мадзал сарӕзтой фыццаг хатт. Нӕ рынчындон хӕдхуыз кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ахӕм спортивон мадзал нӕ куыстӕн хорз хъомыс у. Цыфӕнды куы уа, уӕддӕр архайӕм рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕныныл, сывӕллӕттӕй ӕхсӕнады аккаг уӕнгтӕ саразыныл. Мӕхи кой куы кӕнон, уӕд сӕ мӕнӕн ницы уӕлдай ис иннӕтӕй. Ӕрмӕст иучысыл ӕндӕртӕ сты. Фӕлӕ сӕ бартӕ, сӕ авналӕнтӕ иннӕ сабитӕй ницӕмӕй хицӕн кӕнынц. Сӕ кархынцгӕйы сын хъуамӕ уа ахӕм бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлтты архайыны фадат. Уӕвгӕ сын рынчындоны дохтыртӕ ахӕм хъӕлдзӕг мадзӕлттӕ арӕх саразынц. Спортивон ерыстӕй хъауджыдӕр ма сывӕллӕттӕ фӕархайынц алыхуызон сфӕлдыстадон конкурсты. Сӕ арӕхстдзинӕдтӕн та сын тӕрхон фӕкӕнынц кӕнӕ дохтыртӕ, кӕнӕ та сывӕллӕтты ныййарджытӕ. Абон ерыстӕй дӕр иууылдӕр тынг фӕбузныг сты. Рынчындоны разамынд арфӕ ракодта Къозонты Зауырӕн, сабитимӕ фембӕлынмӕ кӕй нӕ фӕзивӕг кодта, уый тыххӕй. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг, уымӕй дӕр ма арвыл ӕмбӕлӕг бӕстӕйӕ, Китайӕ. Ам ӕппӕтадӕмон культурон фестивалы бӕстӕйы университеттӕй иуы студенттӕ акафыдысты хонгӕ. Музыкалон фӕлысты номыл спайда кодтой зарӕг Цы сусӕг кӕнонӕй? Ӕнӕмӕнг Китай хонгӕ кафтмӕ цы бар дары, зӕгъгӕ, фӕрсдзыстут. Растдӕриддӕр комкоммӕ. Информацион агентад фынддӕсӕм регионӕн бантыст китайаг студентты ирон зондамонӕджы ссарын. Уый у хореографийы ахуыргӕнӕг Будайты Рамина. Куыд радзырдта, афтӕмӕй Китайы тынг ӕхсызгонӕй зонгӕ кӕнынц ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ гъдӕуттимӕ. Рамина у хореографийы дӕсны, йӕ зонындзинӕдтӕ дӕтты китайаг университеты. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕархайы студентты нӕ царды уагимӕ базонгӕ кӕныныл. Тынг ӕхсызгоныл нымайы, ацы кафт кӕй равдыстой Китайы, уый. Адӕмы ма фӕнды, цӕмӕй ма сын ӕй иу хатт равдисой. Кафты размӕ та ма уазджытӕн равдыстой киноныв Ирыстоны тыххӕй, базонгӕ сӕ кодтой ирон адӕмы культурӕимӕ. Цӕй, кафын агурӕт уӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!